lalu pagi besok ya. Kepesan dari Bang Yes kenapa? Makasih Bang Yes, kami lapor jatian cuci serta mukojan ya. Lanjut sampaikan ke ayah syukur. Kalau nan ama kan yolah menjawab mau itu agak gihnya pintu ama cara temilang ndaknya. Kalau anak bah, lena mau anak madarimo ayah syukur kam jadi papa baru. Ya, tolong jawab nak ya. Beko dijawab lah tanya apa? Ada nggak kanega dulunya? Lai sayang ke anak lain dah saya kama sajo. Karamalako dan adinyo di malakonyo kini beko ko sayang ndak sayang karena hanya sayang kama sajo. Tolong jawablah de apa? Tanyolah sama lamaku abara-bana mengaku indah hati kete manuntui luo onde oi paete oi di simpang ampeng tolong dijawe lain dak sayang ka ama sajo. Dek mandanga pantun mega swatako nan meragu nan marusuh dek om siner seketik sajonya. Dek sayang ke anak namanya kuaya. Beko lah lupa jamaknya. Lah jo anak sajo beko ya itu nan meragu om sinernya. Lain nak kamu itu ya syukur. Ya. Dan cik lah ya syukur kok ya berjadi ya syukur jamaknya dan kuaya. Kau dapat jangan serumah nak. Kok serumah tolong lagi merek kamar. Ya. Om Siner, kalau yo mau itu agak giahnya Om Siner terima kasih sarannya banyak-banyak ya. Dek kamar banyak namanya kok yo tapaso bagi kamar merek seorang. Ko kamar Ega, ko kamar Mak Erni ya, ko kamar Mak Erni jadi syukur. Kau nak yo selesai kamar Mak Beko. Ya, kau pesan ya syukur. Ya. Iya. Ndak mungkin lah salah pilih. So itulah kau agaknya nana lamo nyampang babalia. Ditambah parangai lamo karamalako denadinyo di malakonyo kini indah mungkin salah pilih ade ala sayang abana salamonyo. Kecek Pak Ule nanya lihat ya. Aku kecek Pak Ule ya. Jabalan juara rumah ule enak waganya hati ule sana ngabana de ipidalai sama lampu onde lako hati oi di malako nyokini hati ule sana ngabana ipidalai sama lampu kau bisa bahagia kesumpahan kini nangko kota serak dia dipilih biasa gambar apu ijo nana punyo onde la jo nana punyo di mana konyo kini ambe ayah baguli ipulang awa ala lambe eta abasu.
Ayah kalau kau pulang kau mama ya, bunda. Ayo pulang kau betul balang saja lagi. Indah pulang kau bukit dah. Mama ya. Kau pulang ke batu balang kangku kuat bisu pagi. Elah patui ati kesanang mana lah dapat kanda hati. Konde mana kan duangoy di mana konyo kini. Elah pati ati amasanang telah dapat kanda hati. Duduk ayah di nana pandai ada ipa kalai puno apa nasarai ayah pakai mata memandang senang saja. Lah mau itu kata ama ke mega lai sanang hati mega nampaan lah sanang hati mega tu seketik kau pasan dari ayah syukur kau mau budik aja tu bantu anda kajian saja bapa baru ya apa panggil biar aja ya nah namanya ndak iyo belum nyak lakinya anak mereka aja laki kau Tumbuk kau tem. ya Tanyo denai ndak dijawe enyo aka pulang aka batu balang ayah dan sama lamaku lai sayang aka anak sandonyo jawe laki niku onne oi janjo amanyo sajo na sayang ade anak abanya adi batu balang Kalau request lagu lewat data awak saya bukan pakai paksa data. ade Joni lah dia aka abang salah banget toi aduh. Mega jangan ragu jangan dosa mega lai kalau ndak sayangnya kanak tiri besok ika biar pak etek memberangan besok ya pak etek berangan besoknya kalau ndak sayangnya kanak tiri up bang Torik. Oh kak, kalau ayah kak disabui kak, inyo tak kalau di rumah kak, latih panas yang saya kak ya, tak kalau di rumah ya. Jopa ete galai picayo, joy tu banaganyo, kaule ega batanyo iko pangganti oi abanganyo. Karamalako denadinyo dah. Malakonyo kini kaule ega batanyo iko pangganti oi abanganyo. Kalau kapa ule kabatanyo nyo ika lei suko ayah ka jadi apa mega lah pasti ndak suko saja pa ule tentunya sebab baru itu nyo ndak iyo pulo ya kalau na iyo ule agaknyo ega nakamanumbu anyo so itu bana jole nyo sedangkan iko adiaknyo agaknyo onde pasukurai onde oi agaknyo dari dulu le dibaco ikola kamana kananyo ndak mungkin pulang ke batu balang ajo agaknyo dan ganji ayah sabuian de ayah syukur ka pulang ka batu balang gaya kiriko biarlah petek pulang dulu ke pasar dari Nyak Kari tuba adek petek lah ka pulang abagurau lawak di sikoko iyo ya syukur ka batu balang lain dak ka ditumbu adek urang abeko Makari ramalako denedinyo
De aluna do paretongan si sudui aluna babani. Ayah syukur. Ambillah daya syukur si Maerniko. Kalau dek Pak Ule biarlah upi malai saja. Baagat dia ya syukur. Allah senang hati ya syukur. Ya, Allah basoran kaya syukur tu Allah senang hati. Sebanyak kau dah terpentas ya syukuraya, yo seorang upik malai dan lancaknya. Kau pasan dari Pak Ule. Ya Allah. Kalau mau itu kata-kata Pak Ule sebentar ko lah senang dalam hati sajuk dalam kilo-kilo sebab Pak adik begitu lah berjalan surang kudo ya syukur kini kau ya lah senang mana hati ya syukur ndak do lawan lagi. Kalau kau le ayah ndak usah cimburu ega bana bakato ko iyo de ule pulo katuju ega nakama numbu agin jalayo onde ya hoy di malah konyo kini ndak mungkin de ule katuju onde ya gayo. Jadi kecil-kecil upik mulai ko buruak pasan arul iko biniwa mah ya pasan arul. Pak Ule, arul pambayan Pak Ule nya. Ya. Atau laki pasan boy ha. Bilo saja nak kete iko ti bojoni wile tolong dangakan ayah syukurlah cimburu agaknya kaule oi barahakan itu apa mega malam begini de joni katokan kalaki usah cimburu pulo duduk nakari di nanare dah becaran kue lai tibo kalau sayang kanyo nak sakit dakari dari dulu sampai kini ko onde lanakan duaan deda asbeto lai datang bagurau sama lamena ko ule ba ada cie sajo lagu bakandaan cancang loba gulangi mani oh indah mani nak cancang loba mulo rusak dakari hati dan kini urang abalaki awa indah oh nana awa indah ayah syukur do pulo calon apa-apa pede mega ba itu sama lamakum. Ayah syukur. Ayah syukur balik kata lai jodoh seman udah MR dituju bakal kawan. Nah jadi kamu tu balang aja tu. Ya kata sihnya. Lanjut dulu. Batari mo kasimi candonyo ule la peci babanyo malam nanti bukan galia kana tu kapike balam sangka adi jujayo ampunan suara kanda apa lagu sudariku tidak aspek lai kamari abisin nereba itu Yalah mak hari mak meh Pak Ule kita tinggalkan dulu je lagunya kajau tambangan. Pinta boleh kandak berlaku kira-kira belum kandak Bang Torik jo Bang Zal lagu pasaran karini lagu ni. Kedua lagunya tagali-gali Bang Zal dituju Bang Torik ya. Sesuai kandak dari da aspekto lagunya indak kan diganti-ganti sesuai.
selai kamari deda saladang akan juwo oi mimpi denai malam tadi da salapai katan juang ngaro hilalay tolong deda dima nyo gali gali deda jandi gali dia juwo gali gali deda paca cahaya dendinya. Jan meritu benar pantun rini nan sayang bangsal tetap kali ini saja pasan Bang Torik je bangsal lanjut. Oi deda salah kolong ladangan lairami pagurawatibo batari tarangin dalaba apa domangi cua kata ujuwo di mandeda di mata sampangnya gali dena jandi gali ko dari Paule mak kari je mak meh papanjang lagi ko 50 tahun lagi dek ko jangkau antara tibo dari lalari dan gurau sampai di siko. Makasih Paule mak meh mak kari kami lah pejatin nanti. Rini, nan kami orang pagurau ko Rini tidak pernah mengicu anak dendang do anak dendang nan mengicu kami dan acok. Kami kalah merasa dek kana kicu anak dendang. Itu penyakit arul ko. Di manyo dua orang ko langsung pai. Yo tahu si orang di arul ko. Mega, besok ko jadi beri aja arul ke sekolah ndak ya? Ya. Kan copek sudah pasan dari Arul. Joni. deda salah tolong dangakan apa cara ngepakai tibo dene satu ada bayi damkan mangakada puai surang juwo di mana ne udah di manyo kini gali lah lamun ndak menanga sore ini jelas taruh pesan dari da aspekto. Kota Padang Sumatera Barat. Deda asa dangakan juwo pasan denai sama laman nangko di awa ada kabasuwo acuk mangi cua udah kini ko di mana deda di manyo kini gali denda zam jangan mangi cua juwo ai gali denda pasal saya dendi Sesudah hari ini naik pelora rumah bangsal dan cik lai bunga tersebut namo pasan dari Pantorik ya. Demandang akan tunakapin diang lekatan juang udah kini kong dalam bayi udah bapak yang batumbu ajuo bang Torik kasudanyo ilalai tolong deda dimanyo salah om sinar kini onde dudu abaman de abamariko da indah askan dalai adong babuwe bangsa parangai batula awa ala sama nangkong tindak jadi niat sampai dek pamenan cie dua batikong ilalai tolong deda dimanyo ganti den udah baca cahaya dendino mambana dena ayuda sabale duka mano dua udah dinana sungguh abang Torik ada ngakan juga Allah tak biasa
Baanya bangsal ka menganggam ka menayangi spini dan spini ko bal dia panjang tu nak tolok dia bangsal ya. Beko tibu di kudu bangsal dia panjang tu beko ya. Kanlah disabui saja dulu bangsal, kan hanya menyalang asalai nama bangsal menunggu pasti langsung kasu barang. Kalau jadi naik bang Torik tak ragu bana, sayang ayo deh naik bang Torik karena niko juo sama tang dapik paduka jode naik udah lalu ko banca dia bang Riko duduk bang manuang larumi awa adek mancani ayo belanja tu ayam kawa sapuang oi dek kawan pasem baluong ragu-ragu den nuda dima nyoba anak babao kue bukis kandai kamari ngajale itu kanda kini onde panaragan kanda Allah di bari dan adek baga sama lamako patang ko mau mikir macare laio puluh lagi deneko sansai badan nenek lima Bunga, tolong bawaan di juang pantun bangsal sayang bunga sebab baa dibetujui ko bana dan pemainan bangsal dan sebenarnya. Ya. Om, ada lawan Om. Ya. Dapat pembayan Om je bangsal. Sanjung sanjung ini alayo banyak tukan dan naik ko bingung mencari abang galayo malamku sangsai badan den banggal dima yo tak gali banggal pacar kaya dinyo mambana dan mambana sabale jo kapalo kata ko bang mangece kabar iyo badala denai keduanya lah baca raya cuma denai dia bang iya tuh bang Bunga, nan lain tu nak tahu tu bunga. Nan dia ti bangsal tetap bunga. Kalau nan lain tu cuma untuk tambah-tambahan tu bunga ya. Dari Joni naik rumah bangsal balik ya. Kau pesan Joni. Naik rumah bangsal. Bana bang mangakuin tak lama jo lambe kata sansai wadan de ma ngadi mari yo ta gali dinyo baca jaya dan dinyo mambana de nai baza an sabali jo Baanyo bangsal ka bacerito ka bunga lai. Kanlah dekek nan rami bakatuan ka bunga baso bangsal ko sawana sayang ka bunga ya. Lanjut. kurang lebih cahaya dan naik ini kau pandai-pandai mengotorik saja. Nadia bang ayo macet kini kau abang madu yo denai ko sangsai badan dan bang tori ngadi mari ayo
Bang Zal, kok yo sayang Bang Zal ke bunga ko, cubalah berjalan Bang Zal ke muko basalam deket narami ko, nampaan buktinya ya. Lanjut. Up. Oh, daben kakak ambo. Kalau tipak jo dari Bang Zal nyo ndak pandai menampaan bukti dekat narami nyo menampaan bukti langsung ke rumah saja nyo ya. Berarti acak Bang Zal ke rumah bunga? Ah. Cako Bang Zal mengecek cako lah bakatukan dekat narami sayang ke bunga. Dan kini ko dekat narami pulau nampaan bukti ko Bang Zal. Ya. Lanjut. Apa kau takui kamu pemagai pembayan dan naik ini ko sampai wadah dan yo bangsa ala di mana yo tak gali bangsa usah dan naik di jauh mabana dan naik bangsa ala sabali kapalo Bangani kalai datang dengan de bangsa sama lamaku dan gede nei bangaku sayang kakian na coba ulang ayo asam sai wadan nene motorik di mana yo dan gede bangaku sayang kakian abang coba ulang ayo Kalau tidak bisa Bang Zal membuktikannya, Bang Zal berarti belum tentu punya Bang Zal beko tanggal 20 dek cara ukurai beko Bang Zal. Tapi lah dipantunannya sementara ko kakak ambo dah ben cara ukurai. Tu aju lai. Lah dipantunnya di bunga sementara ko ya. Lanjut. Ini kau bukti baru percaya orang banyak aku dimain dakar saat cie bati go pambayananyo asang sai wadan adalah bangsa ala di mana ayo mamana denai bangsa usah denai diam bojuo amang bana denang mambana asabale juga dari Joni dan pesannya nanya ke rumah Bang Zal balik itu saja ya. Dangannya de Bang Joni ade Bang tarik elai ado dimain dak akan suahati awak abasu ada pelamo asang kai wadan denane da di mana ayo tak gali Bang tarik usah denai di kijah dulu mambana denai mambana ngasa bale juga apalo Bang tarik. Di maju Bang Zal mengicu halai bunga. Lati hari Bang Zal datang ke rumah tu aju de bunga lai. Kalau ragu jo bunga Bang Zal ko mengicu ya. Kakak UA saja lah gitu lai. Dengan Bang tarik ini kau de Bang Zal baik tu pulo
tigo nama banana na di pilyayo Abulia na jalene abang onne kini ko tolong Allah kini yo bangazang chando manjau kamu ko dendani motor ke chando kamu ko itu bana samalako asam sai badan ne bang jalan di mari mayo tadi gali damazan sade nai diam boju sade nai diam boju Tapi lah bakecen ke bunga cako bunga na nomor 1, na lain itu tambah-tambah saja bunga. Ya, adik bunga balik. Tanang adik karani pasal bangsa sama lama kode tutul ya deka pini onne iyo sama lama kode asa asai badana nengena nehma adi mayo tangan gali danada isna dani ujayo Dan panna de nai mamna asa bale juga apalo Dazala tolong ladang bapasana denai sama lampung daripada ditambah rancak baca rayu salamonyo di mana nedaas di manyo kini gali denuda jani gali ni aduo gali denuda paca cahaya nenminyo dah betul. Nini, ko de ulah mengajar Nini kasih koko LPG batinggan tenaya. De ulah maarok je pini ada jo pini jo Nini kasih ko. Daat papiat sama tangnya. Nanda asa kandala lagu biarlah kami mandendangnya kata asa deneka 7 tagadi kawan nana bakunyo di mandeda as di manyo kini gali denda as jani gali ni ajuo mambana den mambana saballe jo kapalo kanda lagu nana biaso lalamo awa indah basuwo aman jali ada askini ko batamba gaga bana jandonyo di mana nende uda di manyo kini gali den uda jani gali ni ajuwo mambana den mambana saballe jo kapalo. Ya, kita tinggalkan dulu kandak dari Bang Tarik Jo Pak Sayang. Kalau kandak dari Saat Beto serta Jo Bang Alek ya. Lagunya indah kadi ganti-ganti. Selamat bagurau semalam setu kepada mak dul sanak nala hadir. Kok ketek indak basabik namo, kok kandang indak dibawakan kala dapat salam ke sadonyo dari Da Aspeto Bang Alek serta bagurau harau. Indah kadi ganti-ganti lagunya. Saudaraku, kami tunggu lagu penerangan dan senambu untuk lagu saudaraku.